Ebitongo. Timanyeti ndate gose nobochinga gose nobo nonsense. Kende nkio ndagotegerere bono gochakera rero. I thought aye nomonto omonene kani ogokina gotigete obongo ebitingiro onsi. Togosoka nosoka yaani ogo face hiyo ni lifestyle yangu koruka. Ayio namang'ana ogontebia. Kwani ng'o ngotebia ng'a tore nere nsa? Nyaunitishi Weh. Aye, tintageti ochake gotiri moika one nchake gokorengereria enchera otakorengerereti. Nakoresire ebi ebinto buna bitakeire gokorwa seito igaa. You are telling me buna ngogotebia obochinga? Buna ntakeire kogotiga otinde nka igaa seito, nka igaa ase inde omomura omonene. Mokarenyegeria omotwe oyio iga, onye kobwate obongo, otige kobwatia obogima bwane. Mi sikuogopi, nomanyete mbarenga twarwanire nabwo? Onye noborebi gotaete inche twa nagotebia ase naro ntigete omozinga twende tonywe, onye naki kegosibetie obororo. Nakondaga igo inche tindi omino. Nki kegokora? Ekero ngokoeresa ebinto buna bigwapen seito iga atari sisi gochaka kong'ora ki buna Iga nsoe nyomba iga aria ng'irane nkonyore isiko aa. Yaani inche omosacha oyo ng'ake gechara mpaka angwate. Onye kore omosacha soka, soka nateba soka. Ganya agwo bono. Onkonyore kogosoka gocha igaa rituko rinde. Ebinto biago rende ase isoboke maate. Naende ntagete nyore etabi gosogete. Oroche bono. Ke, omwanchi ng'aki ng'aki ogoitita iga? Nki ki nki nki ekebe? Naki bono omwana oyo atari kobwata esimi iga gaki? Eh? Mwansa. Gose kiabera omwana oyo atari kobwata esimi gaki? Naki bono omwana oyo gaki atari kobwata esimi iga gaki? Eh? Gose ki aria omwana one gaki atari kobwata esimi? Tari eng'encho yaye gotabwata simi, ki gose kiamobera? Hii, atiga naende ndatema ngore. Hey, bado no answer. Gaki nki gose kiaria omwana oyo? Hi? Hi? Nki gose ki gaki? Teba buna ndengerereti, iga achiete gose akanywa amarwa, agatinda, agasiria esimi. Mbuya. Amatuko arabeire amaya. Eh, amatuko arache. Eh, Mbuya mora. mbuya tore. Eh, ng'aki ase kware. Aya abanto mbuya bare. Eh, Eh, narora ng'a rende ki nare iga around aa, Eh. iga ndara atara iga namakwanire. ore buya tiga nkoe ekerogo kabisa. Ng'aki chikorera mbuya chire? Ee, mbuya bare. Eh, Inche mbuya ee. eh, gose bono toramanye ekegusii eke ng'a chikorera mbuya chire. Mama omino na tata omino. Mbuya bare nimanyete. Eh, Ee, mbuya mono. ng'aki mogoteba? Yaya noto. Okay, Eh, igo ng'aki buya. eh, ng'aki omwana oyio one ng'aki mogendererete naye. Eh, mbuya are, mbuya are. Eh, Ee. eh, Bono rende nanyora ng'a ase eng'encho nkonya kotara narenge iga, nateba tiga ng'ete mbakwaneranie, ntaramboka rende naende gochia ng'umbu embura torochi nero rirembo beri. Eeh. Omwanchi nki nki kiabe ng'aki ng'aki ogoitita iga? Ki nagotiga nkaria buya, gokwabusa, nki naende ki nki nki ekebe? Omonto okogosera eh? Nki kiaba ekebe baba? Mokaye ogoaka, mokaye endugu yane oyomo, nki agokoboria? Lakini koratiga, ng'ira esa agogoaka agogoaka buna ng'o? Inko bono inki kiaba inki kiaba yaani nki nki kiagendererete lakini. Koratiga, mokaya mokaya ntata, bo agokorwania aye buna ng'o? Aye nyamusi, koratiga ango, koratiga, oyo nere ogoaka iga, mokaya ominto mokaya mokaya, koratiga, omanyete bono ekero ekio ntari kogani pi. Ekero ekio ntari kogana naende bono ndoche ng'a inche nonya oboremo bono ndoche nabo ndooni, onye nkooni ng'anye korwa igaa pi, ase eng'encho bono omonto omo omogima omogima omosacha omogima omogima inche na omwana omoke asare, emiaka yane enko ekoenda asare gose mara kabere gatato, aye na omwana omoke abo aye naroche ng'a aye na omwana omoke, abe gonkorera, omwana omoke buna aye iga gaki gaki gaki, moka mware maata? Mware nka?